Gutigana na yo mwanchu muligiriani otokwende masemo goika county ya Nyamira asingo kumanyuna abalimi bekemerigie chae kurwase chinsemecho mbale ne kibakwego kelia magega yo komenterwa enengo ase ekerengo giemerongetato asekera ekiro kwenekia yo no monyakergo asensemeri ye factory ya Kibirigo oyo bagakoerera emirubiri babere bakoenekia gose bakobeka rinda kwenekia obokoreri borubia oigoni gabagakoerera emichando babere bagwetera animono ase ekemerigie cha kyabirige koratera ase baburia baraikorwa ase county ya Nyamira kwenekia bunango baroselia bali chipara omurikyo ito Job Maangi na Mangi Kerochi factory chekemerigie chae chigenda chekorali chibesa chebonasi omutienyi oikomi factory ya Kibirigo nigo bakwegokeria ogukina gwe chibesa chebonus kurwa chibesa 25 omwaka oetakere ekiro goiko omwaka oyo chibesa 30 kera ekiro twatangasite bonus tukanyaranga Kibirigo tea factory na beko nyara gwaka na shilingi 30 ba kilo aso mwaka oyo igo ine step ngiya sana korwa last year twakanete 25 omunyakero gobwe factory ya Nelson Onduko natebo kubwaterana egatia balimi nabaraine gatia mangana ireire okorabuya ase ebonus yo mwaka oyo igo ebinto biro byagarire twagendera ire ko korabuya kobwa mona balimi bansire gotoye chae na ende chae ngiya nakwanera egachemero beri babekire elinde kwenekia buna factory yingukinera sekerengo buna okugoro kwemichambo nechigali cyobosombi na yande nali kanya yaberense sana ntwagore CTC line yenyia eye kona chechae tukagora ne dryer eye kuomie chae na ende bonongo kora tore egento gikonga automatic withering eyo echae go chikobe kume mwata 10,000 rimo ya mie chae pakitara chikona chwa yama chikona chwa igonto genda tako koleme kakati na ende factory edo ya Kibirigo nebwate capacity yo sie chae up to 22 million nonyenigo nakwanira egachama kunguba gwetera asasa babaraigwa gacha chipara eline kororobya obosombi emechane ndo bwate menene ne chipara cheito ngokore ya bill cha saba MCA abachumbe baito nonyene county government yaito baligere chipara cheito chabere chimbe sana chikogera bosombi gweito bakorete emechane menene nasaba balimi kubwaterana na baraibe factory eyo anene mono asokoleta echae asobonge linde bachikonyora ligesa ligia tukubate bagendere ko toye chae ngiya na ende batoye volume umwako yo era tembato ete volume bato ete chikiro milioni 15 umwako lionde bato ete milioni 16 igonto ira nanze ange milioni ngima igabale mi gendere ko toye chae tigana na mangana mangirito mangirito ko bakonya kende igeko baletera obutaka egere tokonye factory yaito togendere ko konye bisa kubire mutu yaito abalimi mbasaba koba abatoereru asakwa na chinga kibara chikonyora obwoyo we regret obwoyo mbrai kaga gwikira bono iga lakini ne mamanyete process yoko prokigo obwoyo igere international na ndenke GDT quarters ya gokora bwabere ngankonyoru bole yake lakini mbato promise ngomali omutienyoyo ngoikabole chifactory cheito to abalimi direct Urwase factory ya Kibirigo igotoka imiye wode Bonyamatuta ebunge ya West Mugirango county Nyamira Job Maangi